काटी का ले तो होगा तो ngasi korong nungja mera thagi taraga marini pamba yai faraba yumja kaise nimit asidagi hauna angom yeki jit ningombam haina khangnariba ningombam jitendra asina miyamgi lamdamasigi yai phana bidong ta yek teret mangang luang kuman angom moirang khanga masarang laisang them hairiba yek teret lesigi 14 nauda leoriba punamak lamdam sita leiriba sana lebak sita leiriba punamak singasigi yai phana bidamakta Sinthaoina journalism ki lamda hena mai pana pang mangamna we domukta mahangna ngasidagi Elite Institute of Journalism Academy of Journalism haiwa or asi linkatuna miyam da mahangna mahei journalism ki lamsidaida afaba yaifaba mapung phawa mahei phangba ngamba oirasanu amadi masina lamdam sigi Paugi lamda journalism gi lamda chawkhat pa yai phaba oijanaba miyam gi yai phanaba thogol pangba ngamjanaba matik chaba journalist puthungna bagi pandamda paikhatliba institute ache ngasidagi mai pakpa oirasanu Communication and Networking Makada Elite Academy of Journalism Haidana Koi Journalism Gi Dumba Academy Ma Koi Ngasi Hangduk Chabani Maruna Koina Masi Hangduk Chabagi Hangduk Chabagi Pandam Dia Koi Journalism Gi Koi Iho Wasi Hena Manipur da Hena Mangjin Thanaba Madu Wakalonda Koina Madumba Academy Si Ngasi Hangduk Chabani Maruna Hu Bagi Wina Koi Tha Humamadi Tha Taruki course Legani Laliba Koina Bembagi Tang Tara Mangadagi Koi session Hogzagani Ona Tha Hungi Crash course Sama Duga Tha Taruki Han Bagina The Masday da Koi Academy Koi Elite Group Makidagi Tamjaningi Si any Koi relief came the lady ba Koi Paumigi Simpambu Bamba journalist oining ba Pau Panning ba Aduga si koi editing toning ba camera gi toning ba hayo myam sing si koi elite group na koi free of course ta sen amata yaudna koi relief camp te leriba sing si da koi boi batak pi tambi gani aduna koi gi si aho bagi oina di hairiba tha hum amadi tha taruk sini aduna koi affordable yamna affordable oiba koi gi adumba fee haibatai yam da bida dum lawjagani aduna su myam na su support tobiu adumba manipur da journalism gi ho sida koi Awan ba mai wana ma prana pandam da koi elite group of communication na koi pangthok jabani